Emo tabuk mangmani de tma? Ha? Mamani? Oh. Same kubin ba. Obo khai, obo le bokhorok, imo le mo bukhuk, obo khai godona, obo le godona. Obo bukhuk no. Obo godona, imo bukhuk. Obo se godona, obo le. Mokol ni mokol song na. Khunju chawa. Mokol ma khunju chawa bo le nok rom nai la, imo se mokol le bo kherejak nungya dui ba. Ibilai jang duita mokol, obo kaisa, obo kaisa. Mamani se dugya kukuno. Tabuk social media pathorni chibuk muslai mano hwnwi mar khe viral wng tongo tei amo norok bo haino joto nugwi sawi manjano. Phiya ba uansukjaknai kok le amo se pathorni chibuk muslai manmani bwswk jora tei kubui. Abo normal haino pathor simi da berajak eba khe ekdom kubui pathorni chibuk muslai da wngkha na. Tangwi hinkhe baksa borok agini Raima Sorma kerang kothomano rwksawi bo amo muslai mwtai tanjakmani se hwnwi khulumlai tongo. Tei kebo khaiba normal pathor bono khulumna nangya hwnwi bo sai tongo. Tangwi hinkhe borok khoroksa kok thaisa amo hai kheno jatire jat social media kok sai tongmani nukjakha. A bagwi chini personal opinion bo chwng o video jaga sawano, so norok hinkhe video no skip khaya kwrwi pairi jora naidi. Laithani salo Gondasoro kamini luku ei jagao sap eba clean khaitani no pathorni muslai bokhorok khaksa kwlaijak mankha. Yagulo ei pathorni muslai bokhorok kwlaijakno aroni lukurok pal baksa kheno ekdom phan khe tisalai a jagani tei kubuni thaio twlangwi thanglaikha. Ei pathorni muslai bokhorokno nugwi tabuk kwbangma luku belaino wana laijak tei social media o jatire jat kok sai tongmani bo nukjakha. Tei chwng bo haino ei pathorno kaham khe naisigwi naimani kubui kubuino muislaini bokhorok kahaino wngwi tongkha eba muislaini bokhorok kahaino nukjagwi tongkha. Tabuk ei pathorni muislai bokhorokno naithok khe sajagwino a jagani lukurok mombati tei dupkathi sogwi mwtai rilai khulum tongmani bo nukjakha. Sudu tabuk khulumo a kok ya agini simino a jagao mwtai rilai khulumwi tongmani nukjak tongo. Hinkhe tabuk kok le amo se kubui de agi chwng kerang kothoma khanamani kahai. A Raima Sormani mwtai chibuk muisla tanjakmani wngkha na amo? Mane wngkha je chibuk muisla tanjakmani a muislaini bokhorok da manma kwlai khenai hinmani kok. Agi cherai jora Raima Sormani kerang kothoma o khanamani bibi tei bahanok hugo samung khai tongphuru nokha somsai watwi ekdom kwbang phaiphuruno bibi Raima kaisa kok ripho, ani khorangno jesa borok eba tok chibuk siphano khwnai tongkhe, je chwngno tongna bagwi gairing khungsa tangwi rinai, ang bonono ani sai bwsai hwnwi chongwi nanai. Bibi Raima atwi khe kok ripho watwi sek sek jora, tamoni hinkhe borokni aro hinkhe gairing khungsa bo kwrwi, watwi phaikhe kheno borok buphang tola eba buini gairingo mang thangwi tongnani nango. Amoni dartwi bibi Raima o kokno rikha, ani khorangno je khwnai tongnai swi phano, wak phano, chibuk phano, borok phano, je chwngno tongna bai khungsa gairing tangwi rinai, ang bonono ani sai bwsai hwnwi songwi nanai, amo hai khe rikha hinmani kok. And amoni next day Raima bai Sorma, mane wngkha bibi bahanok agini hai kheno maichu tulai hugo thanglai phuru kubui kubuino borni hugo gairing kaisa naithok khe tangjak nuklaikha. Amono nugwi bibi bahanok belai tongthokjagwi o gairing tangwi rinai bai malaiwi sinina muchungjak laikha. Tei bibi Raima hinkhai puila jora je kok rimani borokno tongna bagwi kaisa gairing je tangwi rinaino bonono sai eba khe bwsai hwnwi swnamna samani dartwino o gairing tangwi rinaino kha bisingo bwsai hwnwi uansuk tongkha Raima. Yagulo bahanok o gairing tangnai bini kumuino maichana phaidi hwnwi ringma bai kubuino je gairing tangnai borokni bwskango phaikha, a jora bibi Raima hinkhai chwla naithok khe ekdom kaham khe nukha, phiyaba bahanok hinkhai bini kumuino muslai kotorma se malwi borokni bwskang phai mai chaphaimani nukha. Atwi kheno kwtwma jora laima ulo bahanok bini babuno joto kubui kok sawi ribaikha. Mane bahanok bini babuno saka, bini bai Raima le muslai bai se hamjagwi a muslai no mangse daily mai chai rwo, chwng khe kaham khe mai se ma chaliya hwnwi. Bwsajwk kusuni khugo atwi kokno khwnama ulono bupha mar khe cholijagwi nokni dasa karwi ekdom kubu khe hulwi nakha. Tei aboni next day Raima nogo kwrwi sani khe bupha bini sajwk kusuno logi twino hugo thanglaikha. Hugo sogwima ulo Raimani bahanok agini hai kheno je borok gairing tangwi rinai bini kumui eba o muslaino ringhorkha maichana phaidi hwnwi. Bahanok bini kumuino ekdom bwkha bai lobwi ringhormani srapsa uleno a musle phaiwi bwrwini buphano khulumna naitrobono Raimani bupha bini dasa kubuk phatsa khe karwi e muisilani totrao dwrwksa khe tani bwtharwi khibikha. Abo norok kubui no khwnakha, Raimani bahanok bini kumuino maichana phaidi hinwi ringhorwi bini kumui soi soino phaikha. A jorao buphano nugwi khulumna naiphuru o Raimani bupha bini dasa kubuk kariui a muisilano totra dwrwksa khe tanwi bwtharwi khibikha. Tei muisile bokhorokno hinkhai ekdom hakchal jaga phobwi rikha jate Raima saimaya jagao. O kerang kothoma amswi paiyakho teibo kolokmano tongo. Sudu je muisile totra tanjakmani main kok simi se chwng norokno saui khwnaro. Chini o laijak jorani kerang kothoma satini kisa misa chaya mistake wngwi tongmano. Haiphano jodi teibo kaham khe o kerang kothomano saimana hinkhe agini chini nana thaku songno kok swngkha hinkhe borok teibo kaham khe saimanai. Agini Raima Sharma o kerang kothomano rwksawino e pathorni muisile bokhorok manmano tabuk kubui kwthar hwnwi sajagwi tongo. Tei agi laijak jorani laibumarok kubui kwtharni bagwino tini abo kahairok manwi tongna hwnwibo chwng kha bisingo uansugo. So chini dara Baitul tei mwnai song norokle tamo uansuk o pathorni chibuk bokhorok eba muisile bokhorok manma nugwi amswk kotorma nwng tamo sana muchung, nwng bisas poito da khlai eba khe abotwi laijak jorani kokrokno poito bisas khlaiya da comment khe sadi nini uansukma. Tangwi hinkhai borok khoroksa uansukma kaisa wngwi mano. Jodi nwng o pathorni muisile manmani no Raima Sharmani kerang kothoma bai khapijagwi gothokjak tongkha tei amo kubuino hwnwi nwng khao chwng tongkha khe o video no share khaina ta pokdi, joto luku kaham hamya nugwi saimana wngthung. Same kubin ba. Obo khai, obo le bokhorok, imle mo bukhuk, obo khai godona, obo le godona. Obo bukhuk no. Obo godona, imo bukhuk. Obo se godona, obo le. Mokol ni mokol song na. Khunju jawa. Mokol ma khunju jawa bole nok rom nai lai, imo se mokol le bo khere jak nungya dui ba. Ibile jang duita mokol, obo kaisa, obo kaisa. Na khon omo, omo bukung, omo bukung. Omo bukhuk. Omo khe godona, tanjak mani. Omo khe khunjur. Same kongkal bokhorok hai able. Ba tini se first time naijak lang tini. Nukya siya tini se. No? Oh, ibo tanmani se no? Ijang khe khitung tanmani. Omo mokol ple. Mokol. Bokhorok bijang side o? Ijang no? Emo tabuk mangmani de tma? Hai? Mamani? Oh. Ba, bro mama iki. Asung pra. Mamani si dugya ko kuno.